kanita, antimong bala mo, panangdaman tayo, ing penandamana, ning ginutamong Yeso Kristo. Dapat mas magabaldugan niya iti, misipta na mong metong bage, burita mong idawon, isakripisyo. Just one. Para kay ka, para kayong pamilya mo, para kayong kakaluguran, para kayong balen, para kayong bansa, para kayong parokya, para kayong organisasyon mo. Misip ta mo metong. Bakan ta mas maligwaya ininggawan ta mo. Agyang mapali. Agyang libutad ning pali ning Aldo. Api batata mo. Uling gagawan ta mo iti para king metong parasan. Okay, ita? Just think of one thing, whatever na niya man ito. Buri mong idahon, buri mong i-offer nga na king English. Bang kanita makabaldugan niya lalo ining gampanan tamo. Ako gyang paulit-ulit, I will do this. Two reasons. Para king alananggan ng kapaynawan imampoy tatang. At para king pangaulo ning sakit dulot ning pangawalada king pamilyami. I will remember my brothers and sisters in this sacrifice. Bangkanta king maligwang panawon maulo ing nanuman pang sakit amitatagan. That's one for my family. And secondly, of course, to my second family, king parokya tamo. Kaya kayungan, kaya katamuan, imagari sana, impamisasan metong at pamikakalugod. Orata rin nga dua kong parasan. Ating kayo naman. At bulong ilaki nga pong Ginoo. At ilang isipan tamo, habang gagampanan tayong istasyon ng krusay ni ban api batata mo, inanumang kasakitan na itiling baliw tamo, ating parasan. Okay? Now, I want us to pause for a moment of silence, few minutes, and offer to God this Good Friday Stations of the Cross sacrifice, king metong parasan. Ganakan tayo iti, king katahimikan, at ibulong tayo, king apong Ginoo. Mayo pakaugtuan po kaya katamungan. Umpisang tanya po indala ning krus o yung istasyon ng Biyernes Santo. Ikantataya po yung dalit apamuklat. Kilagyan pa ang panganak, ang paning banal na Espiritu. Amen. Kapatading ginuman at tiliya kay kayo. At kay ka antemora. Manalangin tamo. Ipaming at subanua pansamantalaming lalakwan pa si bayo. Isablang karaptanan ni Ngaldo doming pamibiyebye. Bani tagulaling mapila na pinandit. King pamigunam karing mikakaragula bage. Dikil king lasa, kamatayan at pamanyubli ng mebye ni Ginuming Yeso Kristo.
Tapukanan mo sa aring puso, miking kaya kang banal na espiritu, banaking pasiknangan at saupan tuki kaya kasiping ning krus mo. Palablaban mo yung kapanaligan at kasalpantayanan mi kaya ka, layon patatagan mo yung kapanayan miking nuwan at pamanyubling miye. Iti ang aduan miking lagyo ng Jesus sa mga abus kaya kami king krus. Amen. Wanda tapong ngeni king mumunang estasyon. Quaresma panahon nening grasya, Quaresma niyang ikapepailasa, lawan mo gulot muto kibisaku, saupan mo ko kakong krus pusanan mo, lawan mo gulot mo to kibisaku, saupan mo ko kakong krus pusanan mo. Kapatid, masyado mapali. It's okay. It's okay magsapatos o magtsinelas. Masyado mapali. Masakit naman nung mapagtusta mo. It's okay na, it's okay. Wear your slippers. Masyado mapali. Okay mo, okay mo. Pero, at least, bali nang iining dela na ni nga po gano'n eh. Ing tauling apunan. Sasambanda ka Kristo at layong pupurian. At busmeng yato. Pamamasang ibot, king mayap abalita, agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Gino. Kabang mamapunlo, kinwaning Jesus ing tinape. Pe pasalamat yaking Diyos. Pe miraso ne ing tinape, at binyene karingkeyang alagad. Tanggapan ye iti at kananye. Itiya ing kanakong katawan, nga nang sinabi. Kay bat nanita, kinwane ing kopa, pe pasalamat yaking Diyos, at binyene karingkeyang alagad, at nga nang sinabi. Minum ko kaniti, ikongan. Uling itiya ing daya, ang maging tanda ning tipan ning Diyos. Ing daya kong mibubu, ban mi patawaran lakasalanan ding dakal at tao. Sasabihan ko kaya kayo, na ko minumpasibayo, kaniting alak, anggang eko inuman, ing bayong alak, kambeyo, king kayarian ng ibpako. Ing mayap abalita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Claude, tamo po. Manalangin tamo. Ibami nga tsubanwa, lubos mi mo kaya nga intindihan ing sablang kaya panadepata ng Jesus para kay kami. Kanitang tinipon no rin kayang alagad, kintauling pani katagon bayo yamete, tunggal-tunggal inos na labitis, banang ituro kay kami ing sukat mong sumuyo kami, king metong at metong. At kabang kasulo na ka, nalading king dulang pemiraso ne, at dinake karela ing tinape, at pepay namanala naman king kopa. Kusang lubdeng dinawon ning kayang sarili, para karing alagad na, at para kaya kami.
Busal ni Miyaya, libang kasakitan at kaligaligan, ami kukulapot king biyeni, sa aglia kalingan mi itang pamanyo yung tiro ning Ginoo. Kabang babiyeni kaya kami, in kayang sarili king Eucharistia, patatagan mo kami at pasiknangan kanita ada kay niya naman, in kayang biye at lugod karing kaparaming tao. Iti yang aduan mi kay lagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Ipami at syuka banwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayaryan mo, ipamintuan ing lub mo, kaya tisulip anti banwa. In kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngini, ampo ni patawad mo kaya kami ring salami keka, ang tinimpa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mo kay paisaul king tukso, no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, i Jesus. Santa Maria ng Duning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pa ako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluwan mo kami, king bitis ning krus, ake pakwa ng Jesus, at yung malugmang indo, binang malungkot, darame king anak na, ang gaing biyena mapatlod. Talakad tamo po para king susunod ay estasyon. Magbalik na ka kangako, nakatatakot pa kanako, tanaman ang katas, turo ko na, tutunan aking ayos, kukeka, kalambat panapag kanilaya, umilikanigilina, uminaka, pinuwasan mo kailangan na magkasadya na, malaos ka king kayarihan, Ing kaduwang estasyon, ing pamanalangin ng Jesus king hardin ng Getsemani. Sa sambanda ka po, Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbos me inyato. Pamamasang ibat king mayap a balita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Karasda king bundok ding olivo, nga ng Jesus karela. Manalangin kayo, ban-e kayo manabu, king tukso. Di nayuyang bagya karela, si Claudia at menalangin. Igpa nga na, nung malyaring idayume kako iting kopa, makanyan man, aliwa ing kaburian ko, nune ing kaburian mo, yaing matupad. Pepakit yakeya ing metong anghel ay iba't banwa, at pepasik na nga nelug. Uli na ning mabayat apanamdamana, laluyang menalangin taimtim. Tutulo ing pawas na, ame ngaring dayang papatak king gabon. Kaibat ng menalangin, tinikdoya at delika na laring keyang alagad. Disnan na lang matudtod, uli na ning maraguldang kalungkutan. Ngana karela, bakit matudtud kayo? Mibangon kayo at manalangin, ban-e kayo manabo, king tukso. Ing mayap a balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Siklod tapo.
Manalangin tamo. Malugod a Diyos, kabang ding alagad mo matutudlo. I Jesus naman, magdili-diliya at mabayat panamdaman. Alangpat ng manalangin, bandikabos siya king kamatayan. Pekiramdaman mo in kayang panalangin, uling kapamila taning pangasubli ng mebye, te panagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan makatakot iya, at masakit tanggapan, impain tungulan mi. Ipaniga pumikeka, ing ikabos mo kami king kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili, abala mo may kakawani kami keka. Pakiramdaman mo ring panalangin mi, tapukanan mo kami king banal mong espiritu. Kanito, patatagan na kami, at saupan, matibe manalig, at tupad king kekang kaburian. Iti, yang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Igpami at siyo kabanwa mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo mi pamintuan yung loob mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyan mo kaya kami king Aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami ring salami keka. Ang tining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisa walking tukso no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ning at siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi paku king krus at mi pasubyang mie. Pakaluluwan mo kami, king pamakirami na king kayang pasyon, mapait ng lasa, alos na akumkum, ang gaking impuso na, king sundang amataram, mitaglusan niyang layon. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Ikatlong istasyon, yung pangadala ng Jesus, arapan ng Sanhedrin. Sa sambanda ka po, Kristo at layong pupurian. Uli ni banal mong krus, inatbos me ing yato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpang San Marcos. Ligaya keka o Gino. Pilit lang manintun ebidensya, rin pamuntok daring saserdote, ating kabilugan na Sanhedrin. Laban kang Jesus, bareng apapate. Dakal lang saksi ring mimigawang patutu, laban kayo. Dapat miyagpang-agpang, inkarelang deklarasyon. Ating mapila na saksi, laban kayo, at ngarang migsalitang kalaraman. Dindami sinabi na, lasakan kayong templong gewang tao, at kiluling at lungaldo, mitalakad kong aliwa, aera gewa din tao. Makanyan man muring miyagpang-agpang, inkarelang patutu, tinalakad dya yung mata sa saserdote, king arapaning kapulungan, at kitnan ni Jesus. Nano, ingasabi mo, king dibantanda, keka, bakit eka makibat? Ebitasang mekibat Jesus, minatiliang alang bulan, nga nang tinutang pasibayan ng mata sa saserdote. Ika, in Kristo, ing anak ng Diyos. Ako nga nang mekibat Jesus,
At di kayo, akit anak ng tao, ang makaluklok kindane ng wanan ng mayupaya, akit yan daratang kambe diring biga, banwa. Inmayap abalita ng kekatang kaligtasan. Kapurihan ka, O Kristo. Siklod tamo po. Manalangin tamo. Mapamakalulungid pa, kay batdeng inatulan ni Jesus ang timong at nakarok at tawo. Menintun lapang saksi munye patutu, bayang mga intulid mi parusan kamatayan. Dakala ring migsalitang kalaraman laban kayo. Maralas, usgahan milaring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote, manintun kaming miyayaliwang paralan, agi ang pawangang kalaraman, ban apatutuanan, musa na itang atul mi karela. Ilako mong lubusan ka rin kaya kaming kaisipan, ing tuksong magsalitang kalaraman, laban karing aliwang tao. Iti ang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga bus kaya kami king krus. Amen. Igpami tsukabano, misang banyay lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, ke tisulip antiban mo. Ing kakanan mi king aldoldo, ibem mo kaya kami king aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ring sala mi keka. Antinim pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawal king tukso, no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kang grasya, ingginon Diyos sa tsokeka, noong kakarisablang babay, no niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublyan mi. Pakaluluwan mo kami, kabang ni Kristo maging aluyo, king krus, tatangalane itangindong makalunos, nino mo kaya ing emak nagtagkil alob. Talakad tamo po para king tutuking istasyon. Ing kapat ay istasyon, ing pamamarugda at pangakaroon ng suksok kang Jesus. Sa sambanda ko po, Kristo at layong pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus may yato. Pamamasang iba't king mayap abalita, agpang kang sanuan. Ligaya kay ka o Ginoo. Inya pepakwaning Pilato, Jesus, at pepabarugning latiko. Ginawalang koronang suksok, ding sundalos, at pinatong de kimbuntok ng Jesus. At pepasaluran ding imalan, akule ubi. Lepitan de at ngara. Luidya ingaring Hudyo, at kaibat penampaling de.
ing mayap abalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Sikluag tapu, manalangin tamo. Mapamakalulong Diyos, bista manalayang kasalanan, pemarugde at pitungan ng koronang suksok, i Jesus. Inke kaming ari, penampaling de at pitaro-taro. Mipmong kapibabata ng tinggop, ing sablang bugbog, palmura at kalabastanganan, ding tampalasan. Bani kabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ipangatsuban mo, kapamilataning kay kaming pangabinyag, pinili mo kami ang timong kekang balayan, at gewa mo kaming meto nga bansang iniwi. Linyan mo kami ang tingsuging kaparian, talapanimana ning kekang kayarian. Kapamilatan daring kasakitan na dela ning ginuming Jesus, pagkalaman mo kaming tetagan marap karing kapagsubukan, adaratang karingke kaming biye. Saupan mo kaming makatalastas king dewakan at kasakitan, apasari ning kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pagkalam mo kaya kaming kapatawaran mo, dinan mo kami namang sikanan gawang kapaglarinan. Itiye nga duwan mi king lagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Ikpami at subanwa, misamba niya'y lagyo mo, datang ke kaming kaarian mo, may pamintuan niya'y lub mo ketis sulip, antibana. Ingka kanan mi king Aldoldo, ibigay mo kay kami king Aldongeni. Ang pong ipatawad mo kay kami ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. E mo kay paisawul king tukso, no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingginuming Diyos sa tsukeka, nuang kakaring sablang babae, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ni kamatayan mi. Amen. Ginoong Yesus, mi pako king krus at mi pasublyan mi. Pakaluluan mo kami. Bugbog, taro, palmura at kalapastanganan ninikit ng binto daking anak ng pakamalan. E pamekagyuking betbetdet timpalasanan. Talakad tapo parking tutuking stasyon. Ing kalamamang istasyon, Jesus tinggap ning king krus. Sa sambanda ka po o Kristo at layon pupurian. Ulo ning banal mong krus, inatbos me inyato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agkang sa mamateo. Ligaya keka o Ginoo. Niyang tiknaan deng insulto ni Yesu, likas de kang Jesus ing balabal, at pepasulod ang pasibayo ing malan na, at kaibat linwalde, bani pako king krus. Ing maya pabalita, ning kekatang kalikaltas. Kapurian keka o Kristo. Si Claude tamo po.
pamigunan. Ding sundalos binilirek ing gasgasan ng pagkawoy Jesus, ing mabayat a krus, ban pusanan at ibekot kindalan ng kalbarya. Iting krus kapiraso yan dutong, pinili ng kayang igpa para king bugtong ng anak. Jesus nga nakikita mo, ding krus yung pupusanan, bunga nala ning aldoldo yung pamibiyebe. Tanggapan niyong manyaman king lubyo. Uling pinili na naman ni para kay king kakulangan lugod adarapatan ning balayan ko. Manalangin tamo. Jesus ko at Ginoo ko at tinanggap king krus, ibiyang mo kaya kami ing grasyang pabuburian ning kaulan, aldo, ing krus ning pamagpenitensya, uling iti, eman kayang ti king kasakitan adelanan mo. Tulutan mong alang kayang ganan pagnasan ng akit niya, ing ibang malugod, layon manatili kami kaya, king biye alang kapupusan. Iti ang adwan mi, king lagyo ng Jesus, aming ngabos kaya kami, king krus. Amen. Higpami ti kabuan mo, misang banin lilagyo mo ket sulip antibanwa. Inka kanan mi, king aldoldo, ibiye mo kaya kami, king aldongeni. Hampuin patawad mo kaya kami, ring sala mi keka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kay paisawal king tukso, nunay ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ginong Jesus, mi pahuking krus, at mi pasabliwan me. Pakaluluwan mo kami. Bugbog, taro, palmura. Ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Hesukristo, at ing lumbening kayang kabanalbayalan na indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tampo para kayong tutuking estasyon. Ang tayra daga king puso magsalita ko. Kaya nga nayablokan sablang tao king sikluban, iko galang dakalikan, lupi ganda kabagsikan, ila kora katungkulan. Nung makatatag na iti, ala na kong apalyari, bitas akong duwagi. Antiking maldaladeti, dahi ganda ko king laksi. Ing ikaanam a estasyon, i Jesus mi subsubyo. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ng banal mong krus, inatbos me ingyato. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isaías. Ligaya keka o Ginoo. Makanyan man, iya ing mibata king kasakitan, akekatamu mga intuliran. Ing sakit asukat itamo sana ing memusan, balata mo ing keyang kasakitan parusang king Diyos manibatan. Oneng mesugat yo, uli daring kekatamong kasalanan, mebugbugyo, uli ning depat tamong emayap. Ing parusang kayang pigdusan, yang kaya katamu may kapaldan. Kinayap tamu,
king uli daring barug, adigpa king katawan. May ngari tamong tupang may bating, ing balang metong kaya katamu, minarapya king sarili ng dalan. Ing mayap abalita, ning kaya katamong kaligtasan. Salamat, King Diyos. Si Cloud tamo po. Pamigunam, ing malugod aginu, kabang lalakadya king pali ning Aldo, mamusan king krus, biglayang midalusong at misubsub, kayag na ning mipatan niya king krus ng pupusanan. Ing Diyos ang mayupaya, aking kaburyano, mi katawan niyang tao, ulitamu. Bigla, may nayo, ene abekot maning krus, apupusanan. Manalangin tamo. O kalugod-lugod de Jesus, amelupig king beyatan ning krus, nisubsub king gabunba, Rani nga pa'y balak, ing degulan ning ke kaming kasalanan, ang makalarawan king krus. Ipanigapumi king ke kang divinong ganaka, saupan mo kaming mibangon karing ke kaming kasalanan, at dinan mo keng sikanan tupad karing ke kang kautusan. Emiya tanggian ing ke kang krus, Ginu, uling itiyeng ke kang kaburian, at makasadya king magpakasakit para keko at para king kaparang tao, kapilanman. Itiyay nga duwan mi, king lagyo ng Jesus, ami nga buske kami, king krus. Amen. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, kete sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyemo ke kami king aldongeni, hampong ipatawid mi ke kami ring sala mi keko, hanting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, emo kay pay sawul kin tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing ginong Diyos at syukeko, nuan ka kareng sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indi ning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, niyangi at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi paku king krus at mi pasublyan mi. Pakaluluan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginoong Hesukristo at ing lumbening kayang kabanal-banalan ni Hindu, king bitis ning krus. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. O krus kong kamalan, duto nga pangangayamnan, bukod pini linginirang, pagwagikot, pagtagumpe, karing ka na kung kapate, e aliwa nunay ka, ing tutong lunas ning sala, o krus kung sad sa dulaga, estandarte kut bandera, king ka kung pamahilasa. Ing kapitong estasyon, i Jesus sinopaning Simon Sireneo. Sa sambanda ka po Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbos me ing yato. Pamamasang iba't king mayap abalita agpang pang San Mateo. Ligaya keka, O Gino. Likwaning Jesus ing lugalayta,
at mintaya king sakop daring syudad na ning Tiro at Sidon. Ing metong ababaing taga Kanaan, amanok nangan king lugalay ta, linapin ya at nganang dinalong. Makamal agino, anak ng David, malunos kayo po kanako. Alip nane ning demonyo ing anak kong babay, may sakit yang tutu, daralanan. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurihan keka, O Kristo. Siklod tapo. Pamigunam, ing sika na ng Jesus, mayayagas na, at dili ng enanea bekot ing mabayat a krus. Ding sundalos ikit de at pinilit Simon Sereneo, ban sumawop kang Jesus. Uli ning takot da, pota Matea king dalan. Ulit-ulit nga ng Jesus kaya katamo. Saupan mo ko king hanggang sikanan at kagiwan mo. Dinan ning pamangan ing danupan, painuman me ing mau, pay malanan me itang lubas, at balang depatan mo iti king peka malating diling kapatad mo, king lagyuko iti depat mo, kako, manalangin tamo. Binang kaluguran ay Jesus, alang tutol, pisanan me ing mabayat akros, ulining kaya kaming kasalanan, at pamagkulang king kaparang tao. Tulutan mo sanang maging Simon Sireneo kami naman, kaniting salukuyan, painggulutan ing pansariling kaburian. Sa upan nila, detang kapatad ming mga ilangan, bangka nito, atukyan mi ing kekang bakas at akamtan mi ing biyeng alang hanggang katupusan. Iti ang aduan mi kinlagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Igpami at syukabanwa, ni sambanying lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, ni pamintuan ing loob mo ketis sulit antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldoy, ibiye mo kaya kami kingaldo ngini. Ampo ni patawad mo kaya kami rin salami keka. Antinim pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawal king tukso. Nunay kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pa subyang me. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Jesucristo, ating lumbe ning kayang kabanal-banala na Indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. King bayat ning Santa Cruz, apupusana ng Jesus, agadiyang mi pasubsub, itang lupa naming ngud-ngud, king gabo na malikabuk, sa katinik doon na neman, mga ligkig ya katawan, ala na ke kometong man, kana kung ni dumame, tening ka kung kasakitan. Ing kawalong estasyon,
Jesus pematula no ring babayi ning Jerusalem. Sasambanda ka po Kristo at layon pupurian. Ulining banal mong krus inatbusme ingyato. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang Ligaya kaya ka o Ginoo. tutukyan de ring dakalatawo Jesus. Tutukyan de ring dakalatawo Jesus. Kabilang la kareti dim babaeng manangis at managulele uli na. Beliktan na lang Jesus at sinabi na karela, anak ng babayi ning Jerusalem, eyo ko tatangisan, ing tangisan yu, yaing ke kayong sarili, at ding ke kayong anak. Tandaanan nyo ini, kapalad da rin babaeng bahug, ding kapilan man, may anak, at kapilan man, pepasuso. Karing Edoreto, sabihan da ring tao, karing bundok-bundukan. Kambilan nyo kami, uling nung makanyan, ing ararapat da, king tanaman. Potang sagiwaya, nano kayang marapat, potang malangiya, ing mayap abalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Si Claude tamo po. Pamigunam, hing pakamal ng Jesus, karing anak ng Jerusalem, aburinang kupkupan at ampunan, king kayang lugod at pakalulo. May biguya, at nganing asagananala, ding banal a babayi, luwal ning syudad ng Jerusalem, may nangis lang kapait-paitan, uling tengalandang, matulid, ing masangil, apanga parusa, ning Ginoo. Manalangin tamo. O bilang malusok a Ginoo, king panakit mo karing luwada ring banal a babae, king kekang kasakitan, pepaganaka mo ing karelang sariling kasalanan at kakulangan, yang dapat dang tangisan, aliwa ing kekang kasakitan, king luwa ning tune pamanisi. Mandatila sana kaya kami kapilanman, ing kekang grasya at lugod. Iti yang aduan ni king lagyo ng Jesus, amay ngabos kaya kami king krus. Amen. Ipami at syuka banwa, misamban ng lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kete sulip antibanwa. In kakanan mi king aldoldoy, biye mo kaya kami king aldongeni. Ang poing patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pangawatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kay paisawol king tukso, nunay kabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, in Ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman ing bunga ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, hinduing Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluwan mo kami. Ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Heso Kristo, at ing lumbening kayang kabanal-banalan na hindu, king betes ng krus. Amen. Talakad tamo po para king tutukoy estasyon. Cristo, kinasama
ikasyam ay estasyon, ang pangapako ng Jesus, King Cruz. Sa sambanda ka po, Kristo, at layong pupurian. Uli ni banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamasang iba't kimayap abalita, agpang kan San Marcos. Ligaya keko, o Ginoo. At dela rey Jesus, king wala aaw sandang Golgota. In kabaldugano, lugal ning bungo. Dininandeng alak asemo tanan miro, dapot ena ininom. Pinakure king krus, at pirakera-kero, di sundalus in kayang imalan. Ni pagsapalaran no, banabaluro, nung isa nung dake, imayin tulid kimbalang metong. Alas 9 no, ning abak anyang pinakure king krus. Sinulat de kimbabo ning krus, indalum laban kayo, ing ari ring Hudyo, kayag na lang ni Pakong Jesus, ding adwang tulisan, ing metong kingbanda ng wanan, at ing metong kingbanda ng kaili. Ing mayap abalita, ning kekatang kaligtasan, Kapurian keko, o Kristo. si Claude tamo po. Manalangin tamo. Mapamakalulu at mayupayang Diyos, pinakureking krus Jesus, hulining kaya kaming kasalanan. Pibatana at tinggap manyaman king lubno, ing lasa at kasakitan, bana kami kabos, king pangayalipan, king kasalanan, at king alanganggang kamatayan. Manatili kang kayabe mingeni. Iba't king kalalaman ning kaya kaming pamikasala at pamikasama, isaka mo kami. Patawaran mo rin kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pisan metungan mo ring pisagsagan mi. Ulwan mo ring mengas pa kaming puso. Layon ibalik mo kami, king bayong biye. Itiyangan yaduan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Ngabos kaya kami, king krus. Amen. Ikpami at sukaban mo, nisumba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, ni pamintuan niya yung lumong ketis sulip, antiban mo. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiye mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karimi kasala kaya kami. E mo kaya pa isaul kintukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, may mo ka kayong grasya, ingin ng Diyos sa tsukeko. Wan ka ka rin sobrang babay, at wan niya pa naman imbungan ng atsyon mo. Santa Maria, indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, ni pa kukling krus, at ni pa subyang ni. Pakaluluan mo kami, ing pamaylas at kamatayan ning Ginoong Jesucristo, at ing lumbe ning kayang kabanal-banala na Indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Tanakang panilayan, umila ka ni kanina, umila ka. Ginuwasan mo pangalan na magkasalanan, mamawas ka king kayariyaning bayan. Nung palagay po,
wagyu, king mapali, pwede naman po magstay kayong lilim. Ne? Mas value po yung kaya kayong sarili panangdaman. And it's okay. But if you can continue and sacrifice, okay mo rin po. So, ito po yung panabilin kaya katama. Ne? Salamat po. Sundutan na po ngayon. Ing kapulong nga estasyon, ing pamagsalita ng Jesus iba't king krus. Sa sambanda ka po Kristo at layong pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbos me inyato. Pamamasang iba't king mayap pabalita agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Piglibak niya naman ning metong karing kriminal ang makabitin. Nga na, aliwawari ikain Kristo, iligtas mo yung kaya kang sarili at pati na kami. Dapat sabyanan na ning kayabe na nga na. Ala na kang takot king Diyos, ing parusang tinggap mo kapareho na ning kaya. Matulit para kaya ka ing magdusang antikaniti, uli na ning depatantang marawak. Dapat ing taong iti, alayang bitasang depatan amarawak. At kay ba't sinabi na kang Jesus, Jesus, emo ko sana kakalingwan, potang datang bilang ngari. Nga ng Jesus kaya, ing katutuan sasabihan ko kaya ka, ngeni mo rin akayabera ka king paraiso. Ing maya pabalita ning kaya kataang kaligtasan. Kapurihan keka o Kristo. Si Claude tamo po. Manalangin tamo. Alananggang Diyos, king panahon, nung nudeng libu-libong tao, mayayawos lang mate karing gera din karelang pekapon. Atin kaming metong ayari, amidawon king biyena, king pamakilaban, king kasalanan at kamatayan. At busal ning kayang lasa at kasakitan, minapseyang amano ning kasngawan. Jesus ketang mayap at tulisan, pepatawarane kasalanan, at inabene kingkayang alananggang kayarian. Ipa, pagkalaman mo kaming sikanan tuki king paralan ni Jesus, busal din kaya kaming lasa at kasakitan, saupan mo kaming magmasakit, karing kaya kaming kapatad, manyundong babyekas ngawan karela, darake karela kingkekang pamamatawad, kingkekang pamaglingap at kingkekang biye. Manano na sanang minsan ay aldo, ikengan, akwaming makapakiagong keka, king alananggamong kayarian. Iti, yang aduan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga bus kaya kami king krus. Amen. Ipami at sukabanwa, ni sambaning lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, ni pamintuan ning ilub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon patawad mo kaya kami ring salami keka. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawol king tukso. Nunay kabus mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman imbungan ni nga tiyan mong Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasublyan me. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylas at kamatayan ning Ginong Jesucristo, at ing lumbe ning kayang kabanal-banala na indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon.
ing kalabing metong ay istasyon, i Maria ampoy wan, king bitis ning krus. Sa sambanda ka po Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbos me ingyato. Pamamasang ibat, king mayap abalita, agpang kang sanwan. Ligaya keka, o Ginoo. Makatalakadya lele na ning krus, Yesus ng imana, ating babaeng kapatid ng imana, i Mariang asawa ng Cleopas, at i Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kang imana, at king pakamala ng alagad, makatalakad ka rin. Sinabi na kang imana, babae, o yan ing anak mo, at nga anak king alagad, o yan ima mo, at manibat na kanita, inampunane ing alagad, king pabale-bale na. Ing mayap abalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Siklaud tamo po. Manalangin tamo. At sugutan ni ing puso muning kalungkutan, akasing taram ning metong apunyal. Nga nang migsalitang Simeon kang Maria, king Kalbaryo, aranasan ni ning Birhen Maria, ing kabuwang propesiya ng Simeon, at minsan pa, asabi na king kayang puso, malyari kabud ka nako, anti ingging kasmong amano. Alang ninuman king yato, o Ginoo, ing linugod keka, anti ing kekang Indo, at ing lugod mo kaya, alang may git king sabla, at atyo ka rin, saksi, at kayantabe king kayang dusa, ama kapagligtas. Pigkatiwala me ing kekang Indo, king kekang kaluguran ay lagad, iwan, king pamanibala kang Juan kang Maria, pikalugme ing meto ketawan, uling binyeme ke kami, ing malmong Indo, amalugod karing anak na, antimo ika. Iti, yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga buske kami king cross. Amen. Igpami at banwa, misamba niya ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, ke tisulip ante banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyan mo kaya kami king Aldo ngini, ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keka, antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya paisawal king tukso, nunay ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria mipno kaking grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Nginduning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus sa mi pakuking krus, at mi pasubyan mi. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Jesucristo, at ing lumbe, ning kayang kabanal-banalan na Indo, king bitis ning krus. Amen. Kalakad tamo po para king tutuking estasyon. Parang tao
Ing ikalabing aduang estasyon, i Jesus meteya King Cruz. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibat, King Mayap Abalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Yang mag alas 12 na ning ugto, mera lumdum King mabilog a bansa, angga King alas 3 ning gat panapon. Mila ko ya sala ingaldo, meg abakya King libutad ing kortina na ning templo. Nganang kinulisak masikan Jesus. Ipa, karinggamat mo panabilin ke ing kanakong espiritu. Kaibat nang sinabi iti, me patludya inawa. Ing mayap abalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Si Claude Tamo po. Pamigunam. Ing atlong oras ng pamaghingalo ning Ginong Jesus, ami pa ku King Cruz. O iti ing krus ameging mumunang diling pulpit mabilog ayato. Ketino iunapse ning Ginu ding pitunang amano. Testament na lang ning lugod na kekatamo. Emu reti ring binyena, nune mismo ing biena, binyene king meto yato. Manalangin tamo. O Ginong Jesus, anak ning Diyos sa mabiye, mete King Cruz, King ulimi, ipagkalob mo ing kekang kapatawaran, karing dapat ming kasalanan. At iyabe mo kami, King kekang paraiso. Ipenagapumi naman, mapamakalulong Jesus, emo kami paimburisan. Uling mau kami, King lugod at pakalulu mo. King kamatayan mo, King Cruz, metupad na, ing misyon mo ing kekang lelangan mo. At uli na nito, darawon mila, ding kekaming kaladwa, at ipanibala karinggamat mo. Itiyang aduan mi, King lagyo ng Jesus, na mengabos kekami, King Cruz. Amen. Ipami at kabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datanging kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiyem mo kaya kami, King Aldo ngeni. Amponing pamatawad mo kaya kami, King Sala mi kaya anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawol, King Tukso, nune ikapos mo kami, King Sablang Marok. Amen. Bapu Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka kareng sablang babay, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi paku king krus, at mi pasublyan mi. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylas at kamatayan ning Ginong Hesukristo, at ing lumben ning kayang kabanal-banalan na Hindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po, para king tutuking estasyon. Metong kung
ika-13 estasyon, ing pangakutkot ning bangke ng Yesus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, sinatbus me inyato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ating metong alalaking milagyuang Jose, tauyo Arimates, ing metong karing balendaring Hudyo, mayapyo at gagalangan dering tao, kabilang yo karetang manaya king panyatang naning kayarian naning Diyos, bistaman miyembro ning Sanhedrin, eya nayon king desisyon do at depat kang Jesus. Pintalan ni Pilato, at tinawad ning bangke ng Yesus. Inyang kildas ning bangke, binalot ne king ulas alinen, at binili ne king kutkutan. Alinikob king batu, aepa bitasang may gamit. Aldo biyernes kanita, at malapit nang magmulaing Sabat. Tinukila kang osering babaeng talatuki ng Yesus manibat Galilea, at ikit ding pikot-kutan no, pati na yung pangabili na ka rin king bangke ng Yesus. Kay bat na nito, minulila at migsadyang pabanglo at mira, para king bangke na. Migpainawala king aldo na ning Sabat, antimoing yuyutos na ning batas. Ing maya pabalita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Claude Tamo po. Manalangin tamo. Lubos may payang Diyos, mapilan lang malumbe at magdilidiling alagad, ding mikuldas ketang malabangke ng Jesus, ibat king krus. Lubos pe paimburisan ding kayang kakaluguran at talutuki, ing kayang malabangke, kitkut king metong ay nandam mong kutkutan. Iba, emi lubos sa isip king metong ataw, malyari ng idawon ing biyena, para karing aliwa, ang gana king sukdulan ing kamatayan. Karetang mangmang, ing kayang kamatayan balamuwari, yan na ing kayang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilatan ng pamanlalawen ing kasalpantayanan, ing kayang kamatayan at pamanyubling niye, yang panibatan ing bayang biye. Saupan mo kaming tanggap panyaman, karing lubmi, karing pagkasubukan, at kailan palad ning ke kaming biye, mit mong kapanayan king pamanyubling niye, at alanganggang biye. Iti adwan mi king lagyo ng Jesus sa may ngabus ke kami king krus. Amen. Ipami at sukabanwa, mi sambanying lagyo mo, datang ke kaming kayaryan mo, mi pamintuan ning lub mo, ket isulip antiban mo. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kay kami king aldo ngini. Ampon ipatawad mo kay kami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Emo kay paisaway king tukso na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mit mo ka king grasya, ing Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kami, ikaming makasalanan, ngayon ang king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus at mi pasubyan miye. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ng Ginong Jesucristo, at ing lumbening kayang kabanal-banalay ng do, king bitis ng krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon.
ing kalabing-apat na estasyon, ing pamanyobli ng Mebye Jesus, sa sambanda ka po Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbusme ingyato. Pamamasang ibat, king mayap abalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Kalabas na ning Sabath, sinalilang pabangluri Maria Magdalena, Salome, at Mariang ima ng Santiago, ban ikuskusdo king bangke ng Jesus. Abak amarano ning Domingo, kanito. Kabang dalan, ngara king metong at metong. Nino kaya ing makasaup ke katamo, ban ilakone ing batong makasalabat king pasbol ning kutkutan. Inyang lumawela, ikit da ing makalakone ing bato, at inyang linobla king kutkutan, ikit de ing metong akayanakan alalaki, makaluklukyaking danewanan, at makaimalan niyang maputi, menga takutan la. Kayo tatakot, nga naniting lalaki, paninto na niya Jesus ning Nazaret, ing mipako king krus. Alane keti, sinublineng mebye, oyan ing lugal, nuno ka rin de binili. Inyama ko na kayo, at sabihan niyo kang Pedro, at karing aliwang alagad, king muna neke kayo, Galilea. Dasnan niyo ne ka rin, antimo ing sinabi niya ke kayo, kanita pa. Si Claude, tamo po. Manalangin tamo. Alananggang mabiyay Diyos, ingke kaming karanasan, patutuhanan na, king alakang patugot mamigla ke kami. Karas daring babay king kutkutan, may nga pamulalala, uli ning ikit deng makalisya na itang batong makatakap, king pasbol ning kutkutan. At kalubda king kutkutan, may nga takutan man, inyang ikit de kering ing metong ay anghel. Ing misteryo ning biye, kamatayan, at pamanyubli ng miye Jesus, papasyag na kay kami, king busal na ring karalumduman, magkalam kang sala, king busal na ring pamikasala, magkalam kang kapatawaran, king busal na ring pamipasakit, at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang biye. Isundo mo kaming bibiglan, kambining kay kang pamanantabe, at kalingapan, karing kay kaming biye, ampon king mabilog ayato. Iti, yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga buskaya kami king krus. Amen. Ipami at siyo kabanwa, misamba niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, ni pamintuan ing lub mo, kaya tisulip antibanwa. Kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ding salami keka, antinim pa matawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kaya pa isawal king tukso, nung naikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Duning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluwan mo kami, ing pamaylas at kamatayan ng Ginoong Jesucristo, at ing lumbe ning kayang kabanal-banala na Hindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po. Puso
Masang iba't king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka, O Ginoo. Panakit da kay siniklaut la king arapan na bistaman mi kakunula ringaliwa. Lepita na lang Yesus at nga nakarela, ing sablang kayo pa yan karimbanwat kaya king yato, bibiye ka na ako. Ulinita, munta kayo at gawan nyo lang alagad ko, ring sablang bansa. Pinyagan nyo lang king lagyo ng ipa, at ning anak at ning banal espiritu, at ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kaya kayo. Tandanan nyo, kaya beyo ko kapilan man. Kapatid ding maip ng balita ng kaya katamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamusta na ko po? God is good? All the time? Talaga? Atin lang pong kasebian, King English, you cannot give what you don't have. Emoy biyanong nani nga laki ka nung imbagi emo aranasan. Ding apostol masigasig lang linwal at pisyaging may pabalita. Kay bat ng sinubling mebe ni nga pong Ginoo, uling saksila, ela saksi, denasan da, ikit da, aranasan da, ing biyani nga pong Ginoo. They have something to share because they themselves experience what it is to be a disciple of Christ. They have the story in their heart, in their mind. And Jesus is now asking them to share. Bakit ko na kaya kayo nga gana-gana, tiro da na kayo, nginita kayo karingaliwa. Go to all the nations, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. And I will be with you till the end of time. Ihapin ng Banal Espiritu on Pentecost. Anyapin, masikan lalub. At dakal la abahagi, dakal la dinake, gana-gana, anyatin tamong Ebanghelyo 4. Inya atyutamo ang Santa Iglesia. Anyapin ate del den pigunaman tamo ren. Bunga dala rening apostol, may kasaksi, may karanas, at pisyag ding may pabalita. Sigurado ko kapatid ko itamongan, may kiyabe kayo, may milang kunan din. To ang bet around 50 o may nakal around 60. Kalingwan ni Maleldo 2022. Mga kopin ba kanyan? Talagang daring lareni ako. Las 12, kerak lang po kasi akagis ng kupukin parokya kanitang Malatiko, 6 a.m., minsan 5 a.m. Pero wow, NSDP, Lodi, palakpakan nyo, piya kayo sarili. Kung mo po ba, patang evaluation kanyan. So given another year, would you like to have a 12 noon Stations of the Cross? Yes! Talaga ha? Mga katwila po nandin, makatapak. Tangan po. Kaya ben, ako po ka rin. Ang kaya po, ayan lumalta na po. Penandaman tayong pali ng lande, ng semento. Ara, Diyos ko. Big change mind tamo. But that's not a problem. I'm very sure God understands. Pero at least ako nanding sinabi, agyan, titak mo man, may kisan may atong tamo, may kiyagum tamo, kaya tang tune, denasa ni nga pong Ginoo. Ay, makanyang pala. Diyos ko kapale. Kapatid, emoy ito. At luyang oras. Makabayube king krus, may pakuya, tindusde, pemarugde, may nga sa kabiya. What more could you ask for? Nga sana po, bakalan tamo po ining karanasan na ini. At o nyo po yung idaketa mo, karengaliwa. Alam mo po yung karanasan ngini. Karanasan ngining Kwaresma, karanasan ngining Maleldo. Oratang karanasan nung yung penandaman tayo nga pong ginutsyoking biyata mo. Nakatamo, likwan. O yan nga doon na nga pong ginukikatamo. O yan yung stasyon ng cross, pigunaman tayo, kilob ng 5 Domingo ng Kwaresma, hanggang ngayon ng Biyernes Santo. Sana yung matiling kwento, Lorraine, manatiling babasan mo, biyayan tayo, at idakit tayo. Karing aliwa, karing tamo po maging tune, talatuki ng Kristo. Karing tamo mo, IBA, karing aliwa, itang aranasan tamo. Nya Santa Teresa of Calcutta nga na, tampati nga pon, potang alalang sabihan tamong pulube, pepalubking karelang kongregasyon, malungkot yan. Ala, at tangal dong ita, ala.
At malungkot ka, da kayo, hoy, dapat masaya ka lang, obra. Masaya ka, dapat masaya ka, uling alatamong sesen. Ali, malungkot ko nga ng mga yan. Baligtad yan eh. Kasi everyday, kaya opportunity ya bang kanta, makisan metong makayagum, king kasakita ng Kristo kapamilataning pamanyaw, kareng pakakalulu, at kareng mangailangan. Nga kapatid ko, nandin sabi ko kaya kayo, bayang makabaldugan ni sakripisyo tang misil ko kung meto nga dahilan bakit kailangan mo magtiis at may bataking pali at maging mayanay gana-gana. You think so? Mayanay gana-gana po ang ating yang lugod. Po ang ating yang sakripisyo. Nga kaya kayo nga po, may kisan metong may kiyagum, king lasa, pamay lasa ni nga pong Ginoo, king stasyon ng krus, malibatan niya mumuna pa, dakasalamat. At ipapuyari, mas maging niya pong malaman kanyan at lumalam niya pa po king pamigaga na kaking 7 palabras so 7 amano. At tokiya po ing pamigunam king papamipuge king banala krus sa kaya katamong saksyan king mapila na penandit. Ipanyad sa damo po, umpisaya pa mo po ini. Well, halos kapit nata na po ako wari. Sana po sad taya, bantang kapantaya ing grasyang dadalaning Pasko ning pamanyubling. Maybe kapatid ko, pasibayo, salamat at mikit-kita mo po karating daratang oras. Manalangin tamo. Ipaming at syuban mo manana sanang ikaming migunam king kamatayan at pamamibli ng mebe Jesus. Mikatwang kami king kapanayan at tulaning kayang biye. Matibay manalig king kayang pamanatili. Buhusal mi at king kayang upayang tagkil kaya kami. Ampon misan metong kaya kami. Manano na sanang may kasikanan kami at upayang miyatad king kayang lugod. Ampong kapayapan, karisablang taong akatagpo at akayabe mi. Iti ang adwan mi king lagyo ng Jesus kay kami Ginoo. Manggaman king alananga. Amen. Amen. Ting food committee tinapong si Diyang inuman, ang pong mapilang pong snacks, pagdamutan po, ining on the spot pakawasa, yang makapakanano po. Danom kayo niya pong dispenser keta, mabala na ko pong mamili. Ing ginuman na tiliya kay kayo, At kay ka at antemurin. bendis na kayo ng Diyos, may pahin tutuwing ipating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Uminako king kapaypan, pasyag taya, ing maip ng balita, ni nga pong Ginoo. Salamat king Diyos.